guys. Raw time makeup. Unahin natin to. Kinatabas. Kalang ko na so dry. Hindi mawala yung lips. Yan guys, dito na yung final look guys. Yan guys. Wala akong skincare. Guys, kakanan tayo guys. Oo. Guys, bye. Kahit friends na lang, basta makausap kita palagi, palag-palag na. Basta kahit friends. Hindi siya Hello guys, andito yung ahot. Huwag kang Guys, magtampo. pakita ka nga. Dahil nakalagay Kita naman. ka! Ayan, kasi nagalit siya. Bye na guys. Matipig pack nito.